Te le iloa po o le a le umi talu ona e faaolaina lau susuga. Ae ou te le iloa foi po o le a le umi o tumau ai pea lou alofa i le Atua. O nai fesili e te mafaufau, tatou mafaufau ai. Te le iloa foi po o le a le umi o tumau pea lou loto tiga ma lou loto le faamagalo i se isi. O na lava e te ofu ai i le faamaualuga e le mafai lava ona e alu i lalo. Afai tatou te maua le mea o le loto le faamagalo, o le a le taua o lo tatou alalaga i le Alii? Afai o tatou te ola i le ola faamaualuluga, o le a se aoga mo tatou o lea mea o le faamaualuga? E maua ai se viiga o le Atua. Afai e le aoga ia i tatou, e le tatau ona tatou faaaogaina mo tatou tagata auauna. O le faalavelave, ia o le mea lenei o le ola faamaualuga, e fanau mai mo le ola fia tagata, ia fanau mai mo le ola fia sili. Aua o le mea lea o le ola fia tagata, o ia le faigata ia na alu i lalo. E le manao foi le isi tagata e tu mai luga le sope o le isi tagata. E manao foi ia e tu i luga o lona sope. O le a le aoga o nei mea ia tatou? E taua mo tatou i le ola faaauauna? E le aoga. E le o le finagalo lena o Iesu. O lalo e maua ai malo. O le loto faamagalo e talia ai e le Alii le tagata. O lalo e maua ai malo. Lalo e maua ai malo.